Muy buenas a todos, compañeros. Soy Carlos Jovel, director clínico de Endurance, y hoy, gracias a Tony de Osteodynamic, os traigo un caso clínico de vanguardia, en el que él exploró qué efectos puede tener la neuromodulación no invasiva en una paciente con bruxismo. Seguro que todos vosotros habéis tenido a lo largo de vuestra carrera profesional pacientes que padecían de bruxismo. Estaréis todos de acuerdo conmigo en que se trata de una patología muy compleja, difícil de abordar, en la que como puntos principales nos vamos a encontrar que masetero temporal y otros músculos de la mandíbula generan una mayor oclusión en el paciente, lo cual puede tener complicaciones importantes dentro de la calidad de vida del paciente, tanto alterar su sueño, por ejemplo, como llegar a producir un desgaste dentario o patologías más severas. Sin más, os introduzco el caso, os pongo en contexto. Tenemos una paciente de 30 años que tiene dolor orofacial en el lado izquierdo de carácter miógeno con puntos gatillos en el masetero superficial. La paciente refiere que tiene sensación de cansancio, alteraciones de sueño, y ante esta presentación se sospecha que puede tener bruxismo. Aquí voy a hacer un apunte en el que, si consultáis la literatura, vais a encontrar que una de las técnicas más utilizadas para diagnosticar correctamente si un paciente o no padece bruxismo es la electromiografía de superficie, entre otras muchas. Alguna de la literatura la dejaré al final del vídeo, dentro de la última diapositiva, para que podáis consultarla. Tony lo que realizó fue una valoración inicial para tener muy claro de qué situación partía la paciente. En esa primera evaluación hizo una medición basal y una medición dinámica, es decir, ya con una oclusión, ¿vale? Con diferentes fases. En la segunda evaluación, 5 sesiones después, realizó los mismos test para ver cuáles habían sido los progresos que había tenido la paciente a nivel neuromuscular. Además de todos los parámetros cuantitativos que acabo de comentar, también valoró a través del test de Pittsburgh, un test validado, cuál era la calidad del sueño de nuestra paciente. Y todo ello lo vamos a ver a continuación. Aquí os presento la gráfica que aparece después de la primera valoración en basal. ¿Y qué es lo que nos encontramos? Si os fijáis, tenemos abajo entre el 0 y el 10%, que os lo señalo con el cursor, tenemos una franja verde que pone relajación, ¿vale? Luego tenemos entre el 10 y el 40 una franja blanca, y por encima de eso, del 40 para arriba, una franja que pone fuerza. Si os fijáis, estamos pidiendo a la paciente que está en decúbito supino, sin ningún tipo de tensión ni siquiera la actividad antigravitatoria. Lo que estamos registrando es, a nivel del temporal y a nivel del masetero, cómo se está comportando esa musculatura ahí. Lo que podemos ver claramente es que esta persona tiene niveles de actividad muy altos. ¿Cómo lo sabemos? Lo sabemos porque hemos realizado una normalización que, si no sabéis exactamente lo que es, que se hace a través de la máxima contracción voluntaria, os recomiendo que vayáis atrás a uno de los posts que tenemos dentro del blog. ¿Qué es lo que nosotros querríamos encontrarnos en condiciones ideales? Que todas estas rayitas que veis aquí en la gráfica estuviesen por debajo del 10%. ¿Por qué? Porque queremos que esa musculatura en esas condiciones basales no esté trabajando. Una vez que ya realizó esta valoración basal, pasamos a la valoración dinámica. Y aquí lo que nos encontramos también es muy sorprendente. Tenemos en el lado izquierdo de vuestra pantalla el masetero derecho y el izquierdo. En el lado derecho de vuestra pantalla el temporal anterior, derecho e izquierdo, cada uno con sus respectivos colores, ¿vale? Lo que nosotros le estamos pidiendo a la paciente es que realice contracciones isométricas, ¿vale? Con un fulcro entre los molares, para saber cómo se comporta esa musculatura cuando hace el gesto de prensión. ¿Qué es lo que nos encontramos? Pues fijaos que el masetero derecho no es capaz de relajar en ningún momento, pero es que el temporal anterior derecho tampoco. Y esto puede tener implicaciones a la hora del tratamiento, o incluso lanzo la pregunta si os planteáis si haríais algo distinto sabiendo esta información. Os lo describo en un poco más de detalle. Si os fijáis bien, aquí tenemos en azul y en amarillo tenemos una contracción, el masetero izquierdo se relaja,
Sin embargo, el macetero derecho no lo hace. Y esto se repite en la siguiente contracción y en la siguiente. Y si nos vamos a la gráfica de al lado, encontramos exactamente lo mismo, que el temporal anterior derecho no hay en ninguna parte del ciclo en la que tenga relajación, ¿vale? ¿Qué otro valor basal nos va a servir de referencia a la hora de saber si en este caso la neuromodulación no invasiva está jugando un papel importante en la recuperación del paciente? Porque recordad que es el único tratamiento que aplicó Tony en ese momento, aunque puede haber otras variables que estén influyendo sin ninguna duda. En el test de Pittsburgh, ¿qué nos muestra la paciente? Que tiene una calidad de sueño mala, que tarda unos 30 minutos en dormirse y se despierta a mitad de la noche varias veces durante la semana, y confiesa haber tenido que tomar medicación para dormir. Todos ellos son indicadores de que su calidad de sueño se está viendo perturbada por este fenómeno. Después de aplicar 5 sesiones en las que se realizó neuromodulación no invasiva, nos encontramos con el siguiente resultado. Fijaos, con respecto al anterior, en el que todas las mediciones estaban por encima de ese 20%, estaban todos en la franja blanca y en la franja más amarillita de fuerza, ¿vale? Aquí, sin embargo, lo que nos encontramos es que todos los valores pasan a estar por debajo del 10%. Y esto es lo que nosotros nos querríamos encontrar y lo que era nuestro objetivo a lograr. Y además nos confirma la paciente que refiere tener menor sensación de cansancio y desaparición del dolor. Por lo tanto, parece que en este caso clínico, estamos teniendo un efecto beneficioso. Si nos vamos a la parte en la que hacemos esa oclusión dental, ¿vale? En este caso hemos hecho 3 repeticiones. Si os fijáis, vemos que ese fenómeno que veíamos del lado derecho, que no era capaz de relajarse, ha desaparecido. Aquí tenemos, aunque haya diferentes niveles, tanto de activación como a nivel basal, pero en eso a lo mejor entraremos en detalle en siguientes posts, lo que vemos es que se contraen a la vez, como os voy a indicar ahora con el cursor, y se relajan a la vez. Se contraen a la vez y se relajan a la vez. En ambos lados, además. Es decir, que hemos conseguido una buena simetría, una buena coactivación y desactivación de la musculatura. El test de Pittsburgh también nos confirma que la paciente ahora mismo, después de 5 sesiones, refiere calidad de sueño buena. Tarda unos 10 minutos en dormirse y se despierta solo una vez en mitad de la noche por semana. Ya no ha vuelto a tomar medicación para dormir. Es decir, que estos 3 puntos nos indican que la evolución de la paciente ha sido favorable y habría que determinar si la neuromodulación invasiva o no ha jugado un papel en ello. ¿Qué conclusiones, desde mi punto de vista, podemos sacar? Podemos sacar que la percepción de mejoría de la calidad de sueño coincide con mejorías en el funcionamiento de su sistema muscular, en este caso en concreto. ¿Vale? La EMG nos va a permitir, según la literatura, determinar, diagnosticar si existe o no ese bruxismo. En este caso, a Tony le ha permitido valorar si su tratamiento estaba teniendo el efecto deseado a nivel neuromuscular. Y yendo un poquito más allá, cuando nos salimos de la neuromodulación no invasiva como método de tratamiento, nos podemos encontrar con una herramienta que nos proporciona la electromiografía, que está documentado que funciona muy bien, y es el biofeedback. Para ello, como es algo que tiene una documentación detrás, ¿vale? Os dejo la bibliografía aquí debajo. Seguro que se os ocurren muchas otras maneras de tratarlo y seguro que todas ellas se beneficiarían de saber exactamente si estamos logrando lo que buscamos o no a través de la EMG. Esperamos que os haya gustado y nos vemos en el siguiente post.